Wek aca bɛn muɔ̈ɔ̈th we Muɔnyjiëŋ Facebook. This is comedian Deŋ Abalit Mabiör Mɔ̈k. Aye Bor aya cɔl ke Deŋ Aban. Wek aya lat. E Deŋ Abalit Mabiör Mɔ̈k. Kë jam ɛn thïn ëköl, e channel diäär Muɔnyjiëŋ të Western world. Wek kɔc bï video kën la dot. Aren aye diäär America lueel ayen, të cï la guɛi röör kua wään. Aben ku themic ka wo diäär. Go kuën yit, go lueel, ku lueel Australia, ku lueel ayen, tiŋ cï moc kaŋ wit. Wek diäär America ca kan piŋ. Wek Muɔnyjäŋ wek, wek acä leec. Nhialic Madhɔl aca leec, bï kë cït kën bï yäth, mama abuŋ bäk piɔ̈u. Rin diäär kua athɔ̈r Facebook yic all the time. But ade kë cï Nhialic looi, bï kë cït kën looi, ke unity yen en cï bɛ̈ɛ̈i. Awïc buk ke luɔi support ka wo röör Muɔnyjäŋ, because acïn këdɛn wën cï kaŋ looi, ku awo kuɔny all the time. Bäk ke bei, wek apanɛn, ku wo comedian, especially an Deŋ Nyadeŋ America atïn, wo ke raan ë cɔl Deŋ Moc Arab, Deŋ Bulu, ku jɔl a raan ë cɔl Piɔ̈n Aguëc, Pagor acï tɔc piny, I don't know. So wek, wek abuk ke luɔi support 100%. Dɛ̈t ba ja bɛn mat thïn acie tap ben kɛp ɛn, ɛn Deŋ Abalit Mabiör Mɔ̈k. So de video diɛn wiëc ba looi, but aba ja mat ye cök. Kën en number one wiëc ban jam thïn, ë lɔŋ athiëëk. Wat wok acï duɔɔny. Röör aya ke gɔt tïŋ mën ɣɛɛr, cï ke ɣɛɛr. Adöŋ bï wo rek, rek en rek wok. Lɔŋ athiëëk, awërë ke kïn, aca ke gät piny. Alɔŋ athiëëk, thiëëk acï a too much. Ayï cöör ku ŋöl acïn të lui kek. Thiëëk aa gɔl agaar, ku gɔl atuöt, Bor ë wuɔth. Ku aya lueel aya, ɛn comedian, ɛn Deŋ Nyadeŋ, töŋdiɛn kënë wïc bï yiëk kit Mayäär, en wɛ̈tdiɛn töŋ kën, bï yath. Acïn kën ake piŋ la ke 250% të message. From 1 to 100% in të message. So, aye ke ya ka ya lueel ë, nyan cï piöc, nyan Malual, acol thok, ade thou ɣɔ̈ɔ̈k, ade thar aŋuëm, acï dɔny kɔ̈u, apiɛth diir, ee 100 duk piny. Cï Deŋ Nyadeŋ yum nɔm, acïn tën. Yan, ade nɔm nyïïr ke amuŋ Nhialic kënë të thiɛɛk ke thïn kakën. Arin agoku pïïr wok wo röör. Cï, acie lɔm ban pïïr yom tɛ̈ nhial. Kë dɛ̈t ban jam thïn. Röör, aye lueel röör ka la thiëëk Africa tëtui. Wiëc ba lɛ̈k week tɛ̈n, ɛn Deŋ Nyadeŋ të wïc ke raan wën nhiaar, diäär guɔ̈p, ke yɛn ee raan number one, na yɛth ye këdäŋ mathin bï a la them, kën ee jɔŋ dhil yɔ̈k ya guɔ̈p, cïn jɔŋ dɛ̈t yɔ̈k ya guɔ̈p. Week, kë cie këdun duɔ̈k ë mat, guɔ̈pdun yic. Cïmën riöp. Riöp, ɛn de complain thïn. Riöp ë China ake ke cieŋ wecin ke. Ade ke riöp aŋui, yï riöp ë köör, ku käk buro, aa käk cap apɛi. Ku bɔ̈ ku jɔl raan gɔc kɔ̈k ku lueel yen la ke sexy. Acïn kënë sexy thïn, wek aa kɔc luɔi turn off. Cï. Kënë ŋuan, ee lipstick. Të cïn yï thok tɔc, ee yï thok tɔc ke diny apɛi. Ke wën diny. Ku jɔ mony paandu jɔ kaam bot thok ala tëëric, ke wɛ̈t ee kën. Kënë dhïc, eeŋö acïn cït käk? An, Deŋ Nhial, acie wɛ̈t bä la paan nhial. Kënë dhïc we Muɔnyjäŋ. Wään, tɛ̈ wok pan cɔl Kakuma, Turkana, you know, të thɛɛr tik, ka moc ë nyuuc, ku bï woi, you know, të jɔ tik, töny tak thïn. Ku aduɔ̈ŋde ye ŋic. Bï tik bï kaŋ kɔl nɔm ëtök këlë, ka cï gɔl rëër. Hic, nyɔɔn yïn naŋ athulë, wɛɛk, ka ben ë tik ben juak yic. Ka we diäär muɔny Jiëŋ we cï bɛ, yan, kë cɔl bï wek aa rɛ̈l, acï bɛ aa macakël, bï raan ril ke telepun en cï raan kɔ̈k pac yic. Akë lueel bï röör ŋö jal looi, ee ŋö buk looi kek wok? Wek akë kɔc bɛ miɔɔc aliir. Child support. Rin ye raan gɔl looi ku lueel ke child support ee ŋuɛ̈ɛ̈n. Wek aa jal lɛ̈k yith. Ɛn, ɛn Deŋ Nyadeŋ. Ɛn adek child support. For what? 12 years. February 16, ɛn abï dɛk meth. Ɛn child support diɛ abï ya këdäŋ 12 years. Wok nyan West Africa, ba wok dhom mɛn wään ku luel anyuɔm kin kek a tɔm ala ka cï rɔm, ba kuɛny ma ala ka dït cït kën. Cïn ë der yɛn kakë. Ɛn ë cï pïïr mën wek atïŋ. So, child support, acïn muɔny Jäŋ le bï riɔ̈ɔ̈c ë child support. Yïn tik. Ku cï moc, ku cï bɛn rɛ̈l. Ka yï ben yïn nyin dhuɔ̈k piny. Kɛ̈t ë tïŋ. Du këriëëc ben gɔl pelic. Aye wɛ̈t ë child support ke simple. Rin wo röör Sudanese, wo ka käk lui abun nhial la luɛc luɛc. So, wek bɛn ke këthiin, bak bɛn a luɔ̈dic. Okay? And I love you guys all. Bye.